Vialte hna Pathian cu lunglawmhnak in thangṭhat tuah u. A sunglawimi a min kha hla in thangṭhat tuah u. Sunparnak in thangṭhat u. Na lianhngannak kha a ngan tuk caah na ral cu na hmaika ah na hmaiah therphang in an kun. Vawleicung mi vialte nih an in biak i hla in an in thangṭhat. Na min kha hla in an in thangṭhat. Tiah chim u. A biathiang kan rel ni mi Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Tuzan zong kan dihlak in vel a kan ngeitu Bawipa, kan ral vialte ral ti tikah kan mit nih a hmuh khawhmi lawng hmanh si loin kan mit nih a hmuh khawh lomi, kan i ven khawh lomi ral, kan ralpa Satan kut zong in a kan vengtu Bawipa hi thangṭhat awk a tlak, biak awk a tlakmi Pathian si caah lunglawm tein amah bia ṭi dingin kan sawm hna. Thlacamnak caan si lai. Thla kan cam lai. A nungmi kan Pathian, nangmah nih vel na kan ngeih. Damnak na kan hrawmh, caan sunglawi na kan pek i tuzan caan zongah nangmah bia kho in le nangmah thangṭhat kho in kan nunnak lam na kan hruai ṭhan caah na min thiang thangṭhat um ko seh. Na hmaika ah kan tuah kan sermi vialte hna hi thluachuahnak kan pekpiak law Bawipa, tuzaan a rami kan dihlak si usih. Online a kan hrawmtu kan dihlak nih thinlung thlarau damnak ah daihnak le lawmhnak kan hmuh khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko tiah na sinah thla kan cam. Kan caan a hramthawk in a dongh tiang daihnak he lam kan hruai ding in Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Sile tucu worship nih kan hruai lai i kan dihlak tein Pathian thangṭhat ṭi ding in kan van sawm hna. Kan zapi tein kan dir ko hna lai. Bawi Khrih min zaangfah kan nawl hna. Hallelujah. Hallelujah. A ṭha tukmi kan biakmi kan Pathian min thangṭhat ko seh. Sunpar lianngannak vialte Bawipa ta si ko seh. Hika hmun ah Bawipa ṭha tuk hringhran ko. A zan hnihnak tiang Bawipa nih damnak a kan pek, lam a kan hruai. Pathian cu thangṭhat ko hna u sih. Atu caan ah cun Bawipa thangṭhatnak in kan caan kan van pe ko hna lai i na thinlung innka, na ruahnak innka Bawipa thangṭhat ding ruah ong pe timi te kha van chim ta ka duh. ṭhu ko hna lai. Si. Chun nitlak kan dir le kan lam kho ti rua la lo kan ti thangṭhat ah hin cun a rak nuam hrimhrim ko. Hallelujah. Tunai hla kan sak ah khan kan i kan i le zeitluk kan i chuah tuk ti si ahcun a voi hnihnak kan sakmi mi nih kan sining hal hna sehlaw a kan serset ngam hnga lo timi te kha ka van ruat le ka mitthlam ah khin ka van i chok i an ka hmuh dingmi ti keimah le keimah ka vai suai caw. American hi tu lio Asian mi hna an kan nek ngai cu mu. An hei kan nek ngai hnga ka ti holh thiam lo mi an hei kan ti hnga ka ti. Ka van i siter a phunphun ka van i siter le an hngalh lomi cu mi piangthar mi kan si. Hallelujah. A piangthar mi kan si. Khakha khon maw biathlam i kan van hmuhmi Jesuh Khrih a van rat lai nak i lawr ah khin va kan lawr hna seh law a kan serset ngam nga maw ti ka ruah khin do kai lawm tuk ka ni ko cu ama kha misung loi bak kan si. Hallelujah. Si ve cio hna usih. Nan si cio la ti zong ka ruah chan. An kan hmuak holh thiam lo mi kan si caw a chawnh man kan huam hua lo khio zung kan kal ah khin sihmanhsehlaw TV bantuk khin kan sining zoh awk ṭha sehlaw hawi hlan hmanh ka lo men la ti ziruangah lor ding cu dawh kan si lai caw cawi ding cu dawh kan si lai caw. Cucaah kha hla kan van sak kan i chuak tuk i aw singai tak ka ti i Bawipa ka thangṭhat i tu zong kan caan kan peh ṭhan lai i tu caan cu chaw in Bawipa rian kan ṭuannak si lai i Bawipa rian ṭuan ding ka hmun hin kan dihlak timhtuah ding kan sawm hna i kan kut put chawva te he Bawipa rian kan ṭuan ṭi hna lai i chawkhawl tu kha ka hin hmai a rak chuak ko law kan chaw caah khan pi tawk sung thla kan campiak lai i chawkholh lio ah nungak sui ṭhapar nih ka hin thangṭhatnak hla a rak kan sakpiak te lai. Thlacamtu le chawkholtu hmai rak chuak ding ka van in sawm hna. Thla kan cam hna lai. Vel le dawtnak he a khatmi a nungmi kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian, tuzan caan ah kan ca caan ṭha na kan serpiakmi chungah sunglawi tein nangmah thangṭhatnak in caan na kan hmanter caah Bawipa na sinah tampi kan i lawm. Na min thiang kan in thangṭhat. Kan Pathian Bawipa, nitin te kan nunnak ah damnak na kan pek, ṭuan kawl khawhnak na kan pek i rel cawk lo thluachuah phunphun na kan hrawmh caah Bawipa na sinah kan i lawm. Ka Pa, cu na kan hrawmhmi chungin kanmah le kan ti khawh tawk na hmaika kan rak put hi chawva hi ka Pa nang nih kan cohlan piak hram law, hi chawva hmang in Bawipa nangmah na ram a kauh khawh nakhnga ding caah thlaw kan chuah piak ṭhan ko. Kan Pathian pe chantu fanu fapa vialte cungah na thluachuah a thar in tlung ṭhan ko seh tiin a thiang bikmi Jesuh min in na sinah thla kan rak cam kan Pathian. Hallelujah. Hallelujah. A ṭha tukmi kan biakmi ka Pathian min thangṭhat ko seh. Bawipa sunparnak ding caah zan in kutka timi hmang Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. Hi hla te hi an kan request mi si le keimah zong ka uar ngai ngai le kan ti lak tein Pathian thangṭhat ṭi ding hi ka hmun in ka van in sawm hna. Atu nai hla kha si ko. Hallelujah, Zion ram a kan kan lio si. Zion. Thangṭhatnak hla kan sakpiaktu Susui na cungah kan i lawm. Bawipa nih hmang chin ko seh. I tu cu kan caan kan van kal rih ko lai i thaizan caan hmannak te kha ka hin ka van thanh ta duak lai i chairperson ah Pu Cung Bawi Thawng keimah ka si ṭhan lai. Hramthok thlang kan campiaktu dingah khan Pi Sung Chin si te lai i chokholh lio ah solong kan sakpiaktu dingah khan Pi Sui Hlawn Par rak si te lai. Chaw caah khan Pu Cung Bik Thawng nih thlang kan campiak te lai i donghnak ah khan Reverend Hrang Kap thluachuah peknak in thaizan kan pumhnak ah khan caan kan hmang te hna lai timi te thaizan program caan ka van thanh ta i si ahcun tu cu thawngṭha lei ah kan kal hna lai i timhlamhnak ngei hna usih law ka hin kan serem ning tein thadam tein ṭhu hna usih. Te zun chuakmi kan um sin dak zong va zung ta hna usih te khan thawngṭha lei kan hrawm hna lai i thawngṭha chimtu salpa bawmtu thiang thlarau kut biaknak he dong hna usih. Amen. Hallelujah. Nizan kha zeitindah kan ti kha? Hallelujah. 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 Ai, atalo mi nan um rua ka ti. Voi thum in kan ti ṭhan lai mu. Hallelujah. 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. A sunglawi tuk. Nihin zing kha Monica nu he kan i chawn i ah usang tu kha na thawngṭha chim sau bak ko ti le zia sakap te nih cun a sau lo an ti ṭung ka ti le nazi pakhat le 50 dengmang si ti sau bak ka fale sau nan te ma e zei si zong ah chun cawnpiaknak kan nei lo le a sa hi ṭhu pa ko ning ka hei ti le a sa ṭhu ti cu nan van thei lai lo chun cawnpiaknak kan tuahmi ai aw ah khan i tuah chih seh ka ti le i hmuhsun tan har ti seh le nan mit kha ka van zoh pah la le nan mit ku u tu ahcun tuan deuh ah kan dih ko la i thaizing rian ṭuan ding tete zong kha kan van zoh chih pah lengmang lai i ka meih hi a ṭha ma ṭha lo hme mak keimah ko ma cet zei hme a ṭha ko te khi tlawmpal te khi a cet mi lo ya sisala tuzan zong kan cawng ṭhan rih hna lai i tu hi pariat sale pakua le cheu tiang maw pahra hlan u tu khan cun dih khawh kan i zuam ko la. Thingthei tuahmi suhsi tuahmi rian dang dang nan ṭuan tikah khan zan li nga pi um ko le kha zei si zong ah Pathian hla kan van thangṭhat ta tuah hna lai i music tumtu le ṭingṭang music tumtu le hlasatu kha van chuak u law kan chim cia hna lo nain nan theih ciami si ko la. Khrihfa hlabu 138 kha nizan i kan sakmi Bawipa Pathian timi le Khrihfa hlabu 138 hi ka thih tikah ka ruak cungah Monica nu nan van sak te la ka ti le amah hna ruah lo pi a thih ahcun zeitin dah kan tuah te la hi ka uar tukmi si. Hi te hi ka thawngṭha tuzan cawnpiakmi he zong a van i pehtlaimi si caah hi te hi kan sa hna lai i kha van um ta rih, keimah ki ka van kap ta rih hmanh lai. Oh, keimah ki ka van kap ta rih lai mu. Keimah ki kha van ka pe ta u law. Bible ca te. Eh, kha kan van dir tuah hna lai. Dir bu tein Bible ca kan rel tuah hna lai. Nizan i kan relmi kha ka lungtling deuh lo le PowerPoint tein ka van tuah le Monica pa hi a kan hlen ti hna nan ti sual nak hnga lo kha Bible ca ṭha tein ka van ṭial. Kha rel tuah hna usih kan dihlak in. Mi vialte a one two three. Mi vialte hna lunglawm in nan zapei beng tuah u, hla dawhdawh in Pathian cu thangṭhat u. Hika ah Khrihfabu hna kannih cu san kan tlai lo le asilole kannih cu san kan tlai pah ko le hawi kan lo lo le hawi kan lo lo le mi vialte sinah kai tel lo a timi kan um maw? Kan um sual maw? Um hlah ee. Mi vialte ah na rum zongah na sifah zongah hawi na tluk zongah tluk lo zongah kan dihlak in mi vialte ah kan i tel dih. Hallelujah. Cuti si ahcun zeitindah Bible ca nih kan ti? Mi vialte hna ti lunglawm in a ti, ngaihchia in a ti lo, thinhar in a ti lo, lunglawm lunglawm tein zeidah nan tuah lai ti si cun nan zapei nan bengh lai i hlawt dawh in Bawipa nan thangṭhat lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A pahnihnak ah Salm 134 relnak pahnih van rel ṭhan tuah hna usih. Thlacam in a biakinn chungah nan kut hlir u law Bawipa cu thangṭhat u. Kha kan rel ṭhan hna lai. Thlacam in a biakinn chungah nan kut hlir u law kan dihlak kan hlir hna lai. Nan kut hlir u law Bawipa cu thangṭhat u. Cakhawh cun pakhat kan van rel ṭhan lai. Salm 150 relnak pali rel hna usih. Khuang le lam in thangṭhat u, ṭingṭang le thanglawi in thangṭhat u. Hihi Baibal ca nih a kan fialmi si. New Zealand ah kan kal i Zephai nu si, Daniel nu kan ti i an pa nih New Zealand ah ti ah pam tak. Cu nih tette a khanmi cu Sapa kei cu hawi bantukin upa kan sa cang le worship zong ka dir kho lo, thawngṭha zong ka chim kho lo, solo zong ka sa kho lo. Sihmanhsehlaw Bawipa hi keimah te bak in thangṭhat ning tiah ka ti i crusade kan dih khan pahra ah kan dih, pahra le cheu ah in phan. Pahra le cheu in ka kut ka thlir lai i Bawipa ka thangṭhat lai i ka kut ka celh lo tiang in ka thangṭhat la tiah ka ti ti. Pahra le cheu khan tling lo hmanh si Jesuh thawng in mitling kan si, kan rimchia hmanh seh Jesuh thawng in rimhmui kan si timi te kha kai sak ti. Ka kut ka thlir i kai sak i ka tawṭawk a fak ti. Nazi ka van zoh le zinglei pahnih si ti. Nazi pathum le a cheu bak kha a kut thlir in Bawipa thangṭhat. Hallelujah. Cu bantuk Bawipa thangṭhat nun a neimi cu nuhmei ngakṭah a si ko nain New Zealand ah Bawipa nih inn pathum bak a pek. Va he a ummi hmanh inn pathum an ngei lo. Pakhat hmanh a ngei lomi an tampi. Cucaah cun Bawipa kan thangṭhat tikah zeidah kan co ti si cun thlarau damnak kan co, taksa damnak kan co, thinlung damnak kan co, vawlei rumnak zong kan co chih. Hallelujah, kan kut beng tuan hau si Bawipa sunparnak ah. Cucaah cun Bualpeng le Vailamtlang bawlung an chuih hmanh ah pei Bualpeng nih an tei tik hna ah bual vialte an au, an viu, an kut an thlir cu ziah van le vawlei sertu, US ah a kan phaktertu, damnak a kan petertu, thluachuah rel cawk lo a kan petu kan Pathian kan thangṭhatnak ah kan bengh lai teh, kan thlir lai teh. Hallelujah. Ronaldo le Messi bawlung an chuih hmanh ah pei kan ṭan deuhmi Ronaldo nih viu phing a chuih ahcun ṭhu zong kan ṭhu kho lo, kan dir i kan i hlok i wah kan ti cu. Ronaldo nih a kan thei maw? Thei hlah. Bia khat ta a kan pe maw? Pe hlah. Ziah Ronaldo hmanh kan thangṭhat lio ah sertu Pathian, thluachuahnak rel cawk lo a kan petu Pathian kan thangṭhat lai te. Ziah ah kan zahpi lai. Hallelujah. Kha nan ready maw ka fale? 138. Kan dihlak in kan kut kan thlir hna lai. Bawipa sunparnak kan pe tuan hna lai. Kan dihlak Bawipa hmai ah kut thlir tuah hna usih. Vanhani tlang cungah vailamtahnak ah hin Pakhat nih van au te tuah aw. Hallelujah. Vawlei zomtaih a in. Siseh kei ca. Pathian tuufa vancung sunparnak kaltak in. Cung sunpar Calvary ah thihnak a in. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Vailamtahnak thiang a ngeihmi cungah. Ka hmuh a dawtnak khuaruahhar. Vailam cungah Jesuh temhinnak in a thi. Keimah sualnak thianter Hallelujah. Amen. Zungzal dinnak in zungzal. Lunglawm in ningzah ka in lo. Vancung a ko te lai. A sunparnak Hallelujah. Bawipa kan i lawm amen. Hallelujah Bawipa kan i lawm tuk. Atu zan ah Bawipa nangmah lawng lawng kan in dawt bik ko. Bawipa vawleicung sui lungun chawlaw hlawn le zeidang vialte nakin Bawipa na vailam kan tlaihchan bik ko. Jesuh nangmah lawnglawng kan in tlaihchan bik. Jesuh nangmah lawnglawng kan in dawt bik. Bawipa nang cu dawt tlak na si i nang cu tlaihchan tlak na si. Zeitik hmanh ah a kan deuh bal lo tu, zeitik hmanh ah a kan kaltak bal lo tu, kan caah zeitik hmanh ah thil ṭhalo khua a khang bal lo tu Bawipa nangmah na si. Aw, atu zan ah Bawipa, na fanu le na fapa nunnak ah rian van ṭuan ṭhan law, na fanu le na fapa nunnak ah bia van chim ṭhan ko. Bawipa, Calvary tlang in na kan khamhnak, oh, hallelujah, na nunnak, na thisen in na kan tlanhnak vialte, Bawipa, na fanu le na fapa van kan hngalhter ṭhan ko. Kan i lawm tuk Thlarau Thianghlim. Aw, pulpit vialte nangmah sinah kan pek. Aw, hi biakinn chung vialte nangmah kut ah kan pe. Na duh ning in cawlcang law, na duh ning in rian ṭuan law, i phuang hram ko. Lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta siseh. Khamtu Jesuh min in thla ka cam ka Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Atu zan cu Bawipa nih thluachuahnak a kan pek, kan van tam chin lengmang, a sunglawi tuk. Zan khat hnu zan khat kan tam. Thaizing lei cun Thaizing khan ni thum ni sacang nelini nelini sacang i zarh zong a van nai pah cang ca khan nan hawi le tete zong van sawm hna u law atu bantuk caan hmuh hna hi a fawi lo. Khrihfabu kum khat ah voi khat te maw voi hnih hne maw karusai kan tuah i van i hmuh ton zong hi a har ngai. Minung nih zeitluk khua kan khan zongah Bawipa nih caan ṭha kan pek lo ahcun atu bantuk hna hi hmuh ton khawh si lo. Keimah cu ra ko hmanh ning law nanmah zong zawtfah tlangrai accident ton khawh si. Keimah zong rat lo khawh si. Cucaah cun atu bantuk Bawipa nih damnak caan ṭha caan sunglawi a kan pekmi i van i tel khawh hi a sunglawi tuk ti kha a thar in sawm ṭhan ka van in duh hna. Thaizing lei hika Zion lei zong i sawm ṭhan hna usih. Kanmah hika Khrihfabu zong i sawm ṭhan hna usih ti kha sawm ka van in duh ṭhan hna. Nizan i Pathian bia kan cawnmi cu zeidah a si ti si cun rawl ulh thlacamnak a ṭhawnnak hmual ti si i a pakhatnak ah rawl ulhnak nih cun Pathian a thin hung tukmi a linh in a linmi hmanh kha rawl kan ulh tikah thla kan cam tikah Bawipa a thinharnak kha a thinhunnak kha a dam ṭhan i ka hrawh la timi zong kha hrawk ti loin Nineveh khuami hna nih luatnak an hmu e ti kha pakhatnak ah kan cawnmi si. Cun a pahnihnak ah kan cawnmi cu cu rawl ulh thlacamnak nih cun mit in hmuh khawh lomi vanmi ṭhalo a rak tlami khuachia khuavang hmanh kha a ṭhawl khawh. Zeidang nih cun fimnak, thiamnak, ṭhawnnak nih a ṭhawl kho lo. Vawleicung sui lungun hriamnam vialte a ṭanbom zong nih a ṭhawl khawh lomi kha rawl ulh thlacamnak nih cun a ṭhawl khawh ti kha nizan kan i cawnpiakmi si. Cun rawl ulh phun thum in kan chim i a pakhatnak ah a dihlak rawl ulh, a dihlak rawl ulh cu rawl zong ei lo, ti zong din lo, khakha ni thum tiang ul khawh si ti kha kan cawnmi si. Cun normal rawl ulh, normal cu ti din i rawl paohpaoh kha ei ti lo, nikhat in ni 40 tiang ul khawh si ti kha kan cawn. Cun a pathumnak cu cheubang rawl ulh, cheubang kha pahnih in kan ṭhen i a pakhatnak kha Daniel rawl ulh. Cucu tisik an hna ei i a dang paohpaoh kha buh sa, alu te hna, kawm te hna, mirang rawl sami kha ei lo. Tisik an hna te kha tlak i nikhat ah voi thum si lo le voi li in ulh ei ti kha cheubang rawl ulh pakhatnak. Cheubang rawl ulh a pahnihnak ah zanlei ulh i zinglei ei asilole zanlei ei i zinglei ulh ti kha kan cawng. Cu zongah cun a ṭha deuhmi cu zinglei breakfast ei i thaithaw kha nazi 12 in pakhat kar ah ei i zanlei paohpaoh kha ei lo ding kha nizan kan cawnmi si. I a pathumnak kha ti zong din lo, rawl zong ei lo kha ṭih a nungmi si caah Baibal ca cun thihnak, nunnak thlankam an dir tikah kha Israel mi hna nih Nineveh khuami hna, Susa khuami hna nih an ulhmi si i Cianmazi ca zongah ṭihnung ngaingaimi si. Asinain a herh tukmi a si. I normal rawl ul kha ti lawng din i rawl ei lo si tikah khan cu zong cu ralrin ngaingai a hau. Cheubang utu kha cu hinti hin zuat kan ei asilole zinglei kan ei ca khan ralrin a hau tuk lo. Cucu ni tampi ulh khawh si. Ni thum lawng si lo, ni zakhat zong ulh khawh si. I atutan ah zapi nih kan tuah khawh dingmi cu thingthei tuahpa zong in siseh, cu khawh cun suhsi tuahpa zong in siseh, zeidang company tuahpa zong in siseh, cheubang rawl ulhnak chun hu kha kan tuah khawh dih ding si. Kei hi nihin in kan ot piak cang hna. Aho caah dah ka ulh ti si cun keimah ca zongah ka ulh i a bik in nanmah caah kan ulh piak hna tu hi. Nihin in ka ulh i thaizing ka pe rih lai, kiptu ka pe rih lai, zarhteni tiang ka pe rih lai. Kei nih ni li ka ulh la. Cucaah cun rawl ei a kan sawmmi tete zong kha kai lawm tuk. Asinain rawl ei kha cu ka ei la le ka paw khim la le a dih ko la. I thlarau rawl kan ei piakmi utu hna hi nan ca a biapi tukmi si caah rawl ei a ka sawmmi vialte zong kha chuncaw te lawng kha kan ei piak hna lai i zanlei utu kha kan ei piak ti hna la lo. Asinain thlacam a duhmi utu kha pastor pa nan chimh lai la, thlacam te utu kha kan rak ra lai i Jesuh min in thluachuah kan hal piak hna lai. I kan pastor te nan sawm ve hna duh ah zong ah khan nan sawm hna lai lo. Anmah zong kha thaizing cun ulh ve cang hna seh. Kan kut beng tuah hna si kha. Kan pathum bakin kan ulh la. Chun hnu kan ulh la. A sa kho hnga maw? Sa a sa kho hnga maw? A sa kho lomi um lo. Kha kan nu le kan pa vialte kan fale zong chun hnu nan ulh ve lai. Kan fale hi an ulh peng. Nai hna kha Victor kha chun hnu lawng salo chun tlak te Norway ka kalpi i thaizing kha a rawl ṭam sual la ka ti le lungpi breakfast ei ka ti le ka pa ka palen na ka hrawh la ei ka fial hlah ti keimah lehlam kha ka si. Monica le anu kha Monica nu kha nili a ul Monica kha nihnih a ul. Cucaah cun thaizing in kan i thawk hna lai. Zingka breakfast kha khim taktak in ei u. Chun caw kha ui ṭhawl kho lo in ei u. Ui ṭhawl kho lo ti cu kan paw khim tuk tinak si mu. Kha khawh hnu kha ei ti hlah u. Ti nan din lai. Thla nan cam lai. Rian ṭuan lio i thla nan cam khawh lo zongah nan lawi hnu te ah thla cam u. Nu chairman nan um maw? Nu bu chairman? Hodah si? David nu ma? Eh, David nu nangmah ta ko. Kai lawm tuk. David nu i apa anu David nu anu ṭa hi sui sui pa ni ni pa kan ti anmah sinah khan thlakhat deng mang tutan i rawl ka vul ah khan kai chong amah kha thlarau lei ah sui sui te kha ka fale an sale an ka dawt tuk le nihin zing zong kha anu hi amah he saupi kan i chawn an ka chimh kanmah dong pei kan si cu an ti le kha David nu rian na ṭuan maw zeitik ah thlan na lawi Paruk le 40 hrawng te. Thaizing le kip tu le vei hi David pa nih ṭuanvo David pa te a kai um ma tu hi. Atu hi ai pum ma? Zia Oh. Asana kai lom na van ṭhun na. Ka chim duhmi cu thaizing khi biakinn hna ah rian na ṭuan lo ahcun a um mi vial mu zing cun kan i pumh hlan na zi panga le paruk kar hei ti bantuk hna khin thlacamnak nan tuah kho ma nu bu hruainak in ka ti le si. Thaizing in zarhpini tiang biakinn hi ṭhing lo bak in thlacam kha ṭha i khati i rian nan ṭuan u tu ahcun ti ma kha kha sasala thaizing cun kan ul tuah hna lai chut nu popo cun rian a ṭuan lomi khoika ṭhasung pa kha um eh ṭhasung pa ṭhasung pa kha thaizing khin kulhter anih cu chun hnu lawng salo nipum bak in nithum na ulh la ka ti atu hi a ulh khawh zong ulh khawh lo zongah Pathian nih a umpi la le a thi hraw la lo i ṭhasung pa bantukin khun a la khomi nan um ahcun nipum bak in nithum nan ulh khawh lo zongah nikhat maw ulh ve tuah atu bantuk keimah ka um lio i kan ulhpi lio hna i nan ulhmi hi ulh sa ko lai nanmah te lawng cun a fawi lai lo mu cucu van siseh cun ningani khi ningani le niruk ni khi rian a ṭuan lomi nan um ahcun hika hin thla kan campi hna lai i Pathian bia zong kan ruah tuah hna lai. Khrihfabu nih nan rak tuakmi a si lo nain a pap tuk chun i kum sawsawhmi kha. Cucaah cun ningani le zarhteni khi hika pastor te nih chairman te nih tuaktan tuah u law pali maw panga maw pakua pahra nan si zongah khun a la khomi kan fale nan si zongah cun kan kan nu le kan pa deuh zong rian ṭuan lomi nan um ahcun Pathian bia kan chimh hna lai, thla kan campiak pah hna lai, cun rawl zong kan ulhpi pah hna la. Mu cu te cu ka van in vei ta duhmi hna si. Kha kha vial khan sa tuah selaw atu tan ah rawl ulhnak hi vei nih Tidim pawl nih cheuhra cheukhat kha an chim siang lo an ti. Zei ruangah cun thluachuah an i co tuk an ti. Keimah zong hi ka chim siang huaha lo. Asinain atu bantuk Denmark hna nan van kan auh tikah hin ka comi thluachuah kha chim lo cu ka ti le ka sia nan herh tuk caah mi hi kan chimhmi hna si. Hallelujah! Hiti i van chim sawsawh kha vokpi lak i lungvar vokpi hmaika i thlak a lo sual la ka ti le a chan ahcun ka chim duh lo. Atu tan hi cu sapi sialsial in kan chimh hna le zeitluk in dah hmual a ngeih ti kha pahnih tein tette ka van khang ta tuah lai atu i cawnpiaknak kan kal hlan ah. New Zealand ah ka kal i kan fanu te hawile nih siangkainak ah an rak ti hram le Mirang pawl zong hi khi bantuk ti hram a hmangmi an um ve. Hi ka fale nanmah ṭhi te si lai hi. Siang na khan an ti hram a phunphun khan na thau tuk an ti maw a phunphun khan an ti salai cu siang a kai duh ti lo. A kai duh ti lo salong salo thla khat thla hnih thla thum kum khat a si cang i a kum khatnak ah khan cun siang kai duh ti lo lawng si lo in inn chung ah khan a si ṭhet tuk cang i mileng le innpa chakthlang bel an van hmeh khan cun ihnak khaan ah a kal cang. An nu le a pa le a unau le lawng kha inn chung ah a hmuh duh hna. Ahohmanh kha inn chung zongah a hmu duh ti hna lo. Khat tluk khan a lungfak, a ngaihchia, a saṭhet. Cu lio ah cun kum khat a sa cang i an sinah ka va phan. An sinah ka va phan i bu dang ah crusade ka tuah. Kha lio khan a nu le a pa nih khan thlacam an ka sawm. An ka chim i ka va luh khan inn ihnak khan ah khan a rak kal cang. A nu nih khan zaangfah a hei nawl i ihnak khan kha a van on i ihnak khan ka va kal i puan lu kha ai khuh le a mui zong ka hmu kho lo. Puan puan tangin a lu te khi ka hei tongh thla ka cam piak. Thla ka cam piak i cu ka nu nih a rami cu a nu le pa kha ka chimh hna. Kha nan fate hi a serious tuk cang. Kum khat a si cang ca hin sibawi te counseling zongah a dam kho ti ding si lo. Cucaah cun damnak cu pakhat lawng a um i ahodah a si ti si cun Jesuh Khrih a thiang thlarau nih a nunnak ah rian a ṭuan lawnglawng ah hihi a dam kho ding si. A nu nithum in na fanu caah rawl na ulh piak la ka ti. Na ulh kho la maw ka ti le sapa ka fanu a damnak ding si ahcun ka ulh ko la tah ti. A pa kha kha anih pa nithum in na ulh piak ve la ka ti. Na ulh kho la maw ka ti i sapa ka fanu a damnak ding si ahcun ziah kulh khawh lo lo kul khawh lo zong ah kai zuam ko la tah ti. An nu nih a nu nih nithum rawl a ulh. A dih in a pa nih nithum rawl a ulh piak ve. Crusade hmun dang ka tuahnak khan an sinah ka vai ṭhial i ka um chungah biakinn ah ai pum. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Biakinn ah ai pum. Kum khat leng zong a chuak ti lomi cu a kum vui ka va kal ṭhan i a kum vui cu biakinn pumh lawng si ti lo. Khoika dah rat tiah cu cun an khua kha Khrihfabu pali an um. Khrihfabu pakhat hnu pakhat zarhkhat kai ṭhial i zarhkhat Khrihfabu pakhat ah zan chiar te an rak ra, Khrihfabu pakhat ah zan chiar te a rak ra. Ka um lio ah bawlung puai nganpi an tuah i cu zong cu a rak ra peng. Kumvui cu siang ka kai kho cang la ti kan Pathian min thangṭhat sak ko seh. Cucu dawhawh rawl ulhnak hmual si cu. Nu le pa hna nih zan ah zeimaw zat ka tanh cang kha. Na fanu le na fapa, na vapa, na nupi a nunnak ah thlarau ṭhalo ṭemṭawnnak, kha ṭihnak, phannak, saṭhetnak, siangkai huam duh lonak, darak tonghnak, chimh ngaih lonak, duhhur cuainak, nu le pa chimh ngaih lonak, siangkai duh lonak, thlarau ṭhalo khuachia rian ṭuannak vialte hi zeihmanh nih a la kho lo. Rawl ulh thlacamnak lawnglawng si. Atu hi nannih Kentucky pawl hi nan tong rih lo men lai. Indiana te hna ah kan ton tuk cang. Dallas te hna ah kan ton tuk cang. Australia Melbourne ah kan ton tuk cang. Hi kan fale ṭhi tete hi zeidah an tuah thawngpang nan thei dih ko lo maw? Meithal an i put, inn an bauh. A donghnak ah cun cancer ah cancer an chuah cun thah an si. Na fanu na fapa ka fanu ka fapa hi khaka khan aa mih la lo ti aho nih dah a chim khawh? Miṭhalo pa he i kom in inn a bauh la lo ti aho nih dah a chim khawh? A ke palik nih an khit la lo ti aho nih dah a chim khawh? Mi nih an rak that la lo ti aho nih dah a chim khawh? Atu ah vaping nan thei hngat dak maw? Vaping an zu ciammam mi tam tuk a hrawh cang hna. Darak tam tuk a hrawh cang hna. Keimah ka farfa zong Indiana ah a hawile he si an zuar i palik nih an tlaih le a ke an khih. Indiana khuachung a lonh kho ti lo. Keimah hrimhrim nih ka tonmi si. Cucaah cun cu vialte chungin luatnak an hmuh khawh nakhnga dingah Thiang Thlarau nih a umpi hna i nu ṭhalo pa ṭhalo zu le sa si darak lo darak in luatnak an hmuh khawh nakhnga dingah cun nu le pa nih thla kan campiak hna i rawl kan ulhpiak hna a hau. Atu hi ihnak khaan ah dahawh kan fale an tlau cang cu. Denmark ah kan hawipa nih Facebook ah ca ṭial i ka fale he kan i hmuh lonak a sau tuk cang le ka ngai tuk hna ti. Khual man tlawn ka ti le an tlawng lo. Zeidah an tuah ka ti le ihnak khaan ah an um le kan i hmu ti lo ti. Nannih hi nan sa ve dak maw? Kannih Europe hrawnghrang ah cun ihnak khaan ah an um le chun na tlak te kan i hmu ti hna lo. Ihnak khaan ah inn dang an chuak cang. Kan fanu le kan fapa hi inn bak ah dawh kan thlau hna cu. Kan sin zongah rawl an ei ti lo. Bia zong kan i ruah kho ti lo. Sianginn an kai le ca an cawn le cawn lo zong kan thei ti lo. Ihnak khaan bak ah tongte um an um le zei an tuah zong kan thei lo. Zei an zoh zong kan thei lo. Zan pa zeizat ah an ih zong ka thei lo. Mino cawnpiaknak ka tuah lengmang i ka hal hna. New Zealand te hna, Australia, nai Denmark zong ka tuah ka hal hna. Ka fa zan nazi pa zeizat ah dah nan ih ka ti le zinglei pathum hna an it. Zinglei pali hna an it. Alam an chia le zingka ah hmawcarang lo in an tho le chun na tlak te an fret kho ti lo. Ca zong an seiuan sa an thiam kho ti lo. Cucu dawhawh hika ram ah kan um cang cu. Cucaah cun nu le pa nih zeitluk in dah thlacam a hau. Rawl ulh a herh. Cucu paih kan tuah khawhmi si ko cu. Hallelujah. Kha ka fale hna zong hika ram ah hin Bawipa nih hika ram ah hin a kan phaktermi si hi. Mino hin nanmah lawng ma nan si, a dang ai pum lomi an um ti maw? Nan tlawm hrimhrim dah? Mi hrawnghrang nan sak ko te. Cuti si ahcun ningani le zarhteni khi nan hawi le van sawm dih hna u law nanmah caah special in Pathian bia zeimaw zat te kan ruah hna lai i thla kan campiak hna lai. Thla kan campiak hna lai i Thiang Thlarau nih an tongh thluahmah ko hna lai. Indiana CCC ah crusade ka tuah i thla ka campiak hna. Thiang Thlarau nih a tong hna i pakhat te thla ka van campiak i a tlu saupi i tlu i a rak tho. Ka fa zeidah na cang ka ti le sapa thla na van ka campiak i ka tluk ah khan ti Bawipa nih bia ka ruah ti. Ka fa zeidah an ruah ka ti i Bible siang na kai la ti an ka ti ti. Atu hi zeidah na tuah ka ti university ka kai lio ti kha cuti se cun ka fa university na kaimi hi na van dih ta la cu khawh cun Bible siang na rak kai te la ka ti. Hallelujah. Atu New Zealand zongah tette khan ding tampi um. Nanmah caah zeimawzat te Pathian bia thazaang kan pek hna lai le nan lucung kutchuan in Thiang Thlarau ṭhawnnak kan halpiak hna lai. Nan ngaihchiatnak, nan lung a fahnak, ṭemṭawnnak vialte chung luatnak nan hmuh khawh nakhnga ding kha thla kan campiak hna lai. I thla kan campiak tik hna ah nu le pa nan si ah mino nan si zongah Thiang Thlarau nih rian a ṭuan tikah hin zeitindah rian a ṭuan tawn ti si ahcun thla kan cam thla kan campiak tik hna ah khan Thiang Thlarau hi mei he a tahchunh. Thiang Thlarau power ṭhawnnak nan cung i a van tlun tikah khan nan lu vialte hi a lin dih la meikang bantuk electric lei bantuk khin nan tha vialte an pheh dih hna lai i nan dir kho ti lai lo, nan tlu ko lai. Cu bantuk zong cu an um. Cun Thiang Thlarau cu ti he a tahchun. Thla kan van campiak hna le kik ziar ziar te khan an um le mithi bantuk khin an um. An nunnak ah zeidah an ton ti cu hnangamnak, daihnak an tong, lunglawmhnak an tong. Mei bantuk i a kang i a kangmi pawl kha cu an chungah zawtnak, fahnak vialte hna a kang dih. Cun Thiang Thlarau cu zei he dah tahchun ti cun thli he a tahchun. Thla kan van campiak hna le tabak hin an khur dih hi. Ṭemṭawnnak vialte chung khan Thiang Thlarau thli nih khan a choih dih hna. Hallelujah. Cucaah cun ka fale hna, ningani zarhteni nan rak ra lai. Nu le pa zong nan rak ra dih lai i atu zan in a si khawh cun hi hmai ah nan rak ra lai i pum apnak kan tuah cang hna lai. Atu tan ah hin khuaruahhar in Bawipa nih rian a ṭuan la ti hi ka zumh. Cucaah cun a ṭhan lo lo in nan duh zong duh lo zongah fial a hauh caah rawl zong ulh hna usih tiah kan timi hna si hi. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu vial khan rawl ulhnak he pehtlai in siseh eh pakhat te ka van khan ṭhan tuah lai. Nikum i tlang i thla ka cam lio ah ka naupa a rak ra ve i keimah ka nau a zin ci a zin cu salo ai thei hngalmi ai daw hrianmi kan si i amah hi a fel tukmi si. Secretary te hna zong a rak ṭuanmi si. Asinain Chinland khalap lei khin rian an van pek ve tikah khin hawi he an van um i ruah lo pi in zu a ding. Voi khatte a van din kha a van lem a van lem i a van ding pah ngai cang. A nupi nu kha a ngaihchia tuk, a thinhar tuk le a kaltak. A kaltak i a auh le a kir duh ti lo. Ka duh ti lo ti. Zeiti awk a ṭha lo ti le a zi paw in air ticket a van cawk le thlacamnak tlang ah a rak ra. Thla an campiak le ni 21 thla na cam la ti si. Ni 21 bak, ni thum zong rawl ul bal mi si lo. Ni 21 bak thla na cam la ti si. Eh, ka pasang ka cam ko la te ti le ni 21 keimah he kan cam ṭi. A cam a ṭap thluahmah, a kekkuai thluahmah, Bawipa ka ngaithiam ko, ka sual tuk. Keimah ruangah a sa ko. Tuah lo le tuah lo ka tuah ti ni 21 bak thla cam. Keimah nakin a der thawm deuh mi si. Mi thla bak khen lo. A va tlung le kha ka pasang ka nupi nu kha phone na rak ka chawnh piak la ti. Eh ka ti ka chawnh. Ka chawnh i ṭhen zong hi ka duhmi si lo. Asinain a umtu bak hi ka duh lo caah a si ko ka ti. Kha atu kha a ṭha cang. Cucaah cun na rak kir la ka ti. Thla ka cam rih la ti. Atu kha phone a van ka chawnh ṭhan i ka pasang atu hi ka nupi nu kha hmunkhat te ah kan um ṭi cang le kai lawm tuk le lunglawmhnak ah rawl kul ṭhan rih lai ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu dawhawh a si cu. Rawl ulhnak nih cun zeizong vialte a tuah khawh. Nai thla kan camnak ah Sama mengku nih tette a khanmi, tette a khanmi ti cu a pi nih a chimmi kha thazaang ka ngah tuk. Cute cu rawl ulh he pehtlai in ka van chim hmanh lai. Korea nuva an um ti, an umnak pawng ah khin. Korea nuva an um i kha an pa nih khan nungak a ngeih tak ti. Nungak a ngeih tak i kha an nu kha a ngaihchia tuk i Korea ah tlun ai tim ti. Hika hin um awk a ṭhat ti lo caah khan Korea tlun ai timi kha a tlun hlan deuh te ah khan kha Korea nu thlacamnak tlang a ngeitu kha phone a van chawnh ti. Korea nu nih a timi cu kha zei si zongah Korea na tlun hlan ah rak ra law hi thlacamnak tlang ah hin ni 40 in rawl na rak ulh ta la ti a ti ti. E a ti i ni 40 rawl ulh ding cun ai tim tuah i rawl cu a van ul i ni 37 ma a tim he ni ruk tim he ni sarih sa ka ruah ka ti. Ni 37 nak ah kha a vapa Korea pa nungak dang a neimi kha a nungak he an um lio ah cun Thiang Thlarau nih a tongh ti. Thiang Thlarau nih a tongh ciammam cu a ṭap thluahmah, a kekuai dih le phone a van chawnh ti. Kan nu, atu hi keimah palh si ee. Cucaah cun na sinah thlacamnak tlang ah ka rak ra ve la ti a ti le kha a duh tukmi a nungak cu a kaltak le thlacamnak tlang ah a rak ra ti a nupi sinah cun a rak ra i a nupi nu kha ni 40 a dih in kha a vapa kha zarhkhat ni sarih a ulh ve le hmunkhat te ah an um le atu cu pastor a ṭuan cang ee ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu rawl ulhnak hmual si. Rawl ulhnak nih zeizong vialte a tuah khawh dih. Kha nu le pa hna, cu tluk i ṭhawnnak hmual a ngeimi cu ka chim siang lo ka timi ka si cu. Sakap te bu nan si ca dah kan chimh hna cu tu hi kan kan beng tuan hna si kha. Zia ah cu tluk i hmual a ngeimi cu ka thlah siang ti lo cu ta. A chim hmanh ka siang ti lo cu ta. Zia ah nan tuah ve lai lo maw? Tangka zong a dihmi si ṭung lo. Cucaah cun kan dihlak in tuah khawh kan i zuam hna lai timi kha van nolh ṭhan lengmang ka duh. Cuti si ahcun a van sau ngai cang, 8 le 40 si cang i Kan van kal tuah hna lai i pazat ṭhawng dah kan kal khawh lai. Nihin i kan cawn dingmi cu Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha ti kha kan cawng lai i ka dih khawh lo sual a si ahcun thaizing ah ka peh ṭhan te lai. Ka dih khawh a si le thaizing cu a dang kan cawnpiak te hna lai. Kha a tawinak tete in ka van chim lai i Jesuh Khrih nih a kan khamhnak minung kan tluknak khika khin ka fale nan duh ahcun hmanthlak te zong khin vik telephone te zong khin van i thlak te ko le mu nan ṭial har deuh se cu inn ah nan duh sin nan i ṭial te ko lai. Minung kan tluknak hi hika hin Genesis a ngan pahnih a hme 16 in 17 ah kan hmuh. Pathian nih minung a ser hlan ah van le vawlei zeizong vialte kha a ser i a ciasa tein a tuah hnu ah niruknak ah minung kha a kan ser te. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Minung kha ser hmasa in thingram kan ei ding kha a tuah lo. Zeizong vialte kha atu keimah ka rak ra i hotel hna nan rak hlan dih, inn le lo hna ei ding hna nan rak tuah dih bantuk khin Bawipa nih minung a ser hlan ah nikhat in ninga tiang ah khan zeizong vialte kha a ser dih i kha a cia sa tein a kan tuah piak dih hnu ah minung kha a ser e ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu a ser zong ah cun zeitindah a ser ti si cun zeidang pawl kha Pathian nih a ser tikah hin a bia in a ser. Van um seh, thlapa um seh, arfi um seh, ti um seh, thingkung um seh tiah um seh, um seh, um seh tiah a bia in a ser hna. Asanain minung cu mipa um seh, minu um seh, a kut um seh, a ke um seh, a mit um seh tiah a ti lo. Zeitindah a ser ti cun amah bak nih a kut in vawlei tlak kha aa lak i a kut bak in minung kha a ser ee ti. Cucaah minung cu zeidah kan si ti si cun Pathian nih a kut in sermi Pathian kutchuak kan si a ti. Hallelujah! Amah bak nih a kut in a ser. Kha a van ser khawh hnu ah khan nunnak thaw kha a pek i kha a sermi minung kha nunnak a ngei ee ti. Cu khawh hnu ah mipa kha Adam kha a ser i a zoh lengmang tikah khan e mipa amah lawng um hi a ṭha lo tiah a ti i a sermi saram hna kha a van pek hna i a sinah a van ratter hna i mipa nih khan min a sak a sak hna i asinain kha saram he khan bia an i rua kho lo i hmunkhat te ah saduh an thah kho lo i mipa kha a lung a tling lo ee ti. Cucaah Pathian nih mipa hi amah lawng um a ṭha lo tiah a ti caah khan amah he um ṭi dingah amah bawmtu dingah minu a ser ṭhan ee ti. An pahnih tein thluachuahnak a pek hna i ka sermi thingram saram vialte hi nan uk dih lai i hi zeizong vialte hi nan ei dih lai i nawlngeihnak a pek hna, ei le din vialte kha a pek dih hna hnu ah tefa tampi in ngei u tiah Bawipa nih nawlngeihnak le tefa vawlei thluachuah kha a pek hna ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Asinain pakhat te nan tuah lo ding a um lai ti. Cucu zeidah si ti si cun Genesis a ngan 2 16 in 17 ah a laifang i a chia ṭha thleidan khawhnak thingthei utu hi cu nan ei hrim hrim lai lo tiah a ti. Nan ei ahcun nan ei ri bak in nan thi la ti kha Pathian nih a chimmi hna si. Cuticun Evi le Adam cu nuam tein chungkhar vanram cu an dir i an van um lio ah Pathian nih a sermi vialte lakah a zer bikmi, a fim bikmi cu rul a si ti. Kha Satan kha nizan ah Satan kong cu ka chim cang kha, van in a rak tlami a si i Satan kha Pathian kha zeitin hmanh a tuah khawh ti lo caah khan Pathian nih a sermi minung tal hi va hrawk hna ning a ti i Satan kha rul chungah a lut i rul nih khan Satan hmangin rul nih khan minu kha bia a ruah e ti. Zei bia dah a ruah ti si cun minu. Bawipa nih zeital an chimhmi hna a um maw? Pathian nih a ti. Minu nih a timi cu chim hmete zeizong vialte hi nan ei dih lai nain a lai i a ummi thingthei cu nan ei lai lo tiah a kan ti ee a ti. Satan nih a timi cu a si lo. Pathian nih a timi hi hihi nan ei ahcun amah Pathian bantukin hngalhnak theihnak nan ngei lai ti kha a duh lo caah khan ei hlah u an timi hna si tiah a ti. Cu tikah minu nih kha Satan bia kha a van theih tikah kha thei kha le mitthla ngai a si tikah kha thei kha a lak i a ei e ti. Kha a ei dih in a vapa zong kha a pek i a ei ve. Pathian bia bantuk tein an mit a van au i an thinlung a van i ong ciamam i taklawng an si kha an theih tikah khan an zaam i burbuk tang thing tangah an vai i thup e ti. Bawipa nih ei hlah u, nan ei ahcun nan ei ri bak in nan thi lai a ti i ka fale hna, Evi le Adam kha Pathian nih ei hlah u a timi thingthei an van ei bak khan an thi maw? An thi maw? Ziah Pathian nih nan thi la a ti ṭung. Pathian cu lihchim a si ne hnga? An thi maw? An thi hmata. An zeidah thi? An thlarau. Thlarau thi cu zeidah si? Thlarau cu a thi khomi si lo. Na thlarau a thi kho lo. Satan zong thlarau a si a thi kho lo. Thlarau thi timi cu Bawipa hi i ṭhen kha thlarau thi si. Pathian nih nan thi la a timi kha thlarau thi si. Kan taksa zong a thi taktak i kan thlarau kha a chim duhmi si i thlarau thi cu Pathian he i ṭhen kha thlarau thi ti si. Hika hin kan van kal ṭhan te lai mu. Bawipa he an i ṭhen. Cucu minung kan sining si. Satan nih Genesis a ngan pathum a hme pakhat in pasarih a tukforh hna. Johan a ngan pahra a hme pahra ah a timi cu Satan cu kha video thlatu pawl kha van ka ngia pah te u nizan ka lu lawng nan thlak le pulpit kha Johan a ngan pahra a hme pahra chungah Jesuh Khrih nih a timi cu mifir pa Satan cu vawlei cungah zei ah dah a rak rat ti si ahcun fir duh le hrawh duh le thah duh ah a rak ra ee ti. Van ngai hmanh u. Satan vawlei cung i a rak ratnak cu fir duh le hlen duh le hrawh duh le thah duh ah a rak ra. Cucaah cun Satan nih a mission ngan bik cu Pathian a thei lomi hna kha va hrawh salo anih cu amah ta an si cang. Pathian a thei lomi paohpaoh cu Satan pennak, Satan uknak chungah a ummi an si i automatic in a fale an si. Sihmanhsehlaw nangmah le keimah Satan uknak chungin Pathian uknak chungah a kal cangmi Pathian fa sinak a ngei cangmi pawl kha Satan nih a mission cu hrawh ding, thah ding, thlen ding makhakha a rian si. Cucaah nihin ni ah Zuet Laimi, Europe Laimi, Mirang an siah Laimi an siah Mirang pawl kong kan chim lai lo, Laimi kong kan chim tuah lai. Nihin ni ah vawleicung ram thumnak a ummi Laimi vialte hi a kan hrawh dih cang hihi. Zeitindah pakhatnak a fir ti. Kan zeidah a fir? Kan thinlung kan ruahnak kha nu le pa hna ṭha tein ngai hmanh u. Kan nupi le an thinlung Bawipa nih a fir i an va le dawt tuk ding kha daw ti loin an fale thlakua an thi he an sa he bak an pawi i an hrinmi hna kha daw ti loin ai san lo tukmi mi va hna an duh an dawtmi khi Satan nih dawtnak thinlung a firpiak hna i a va a huat i a fanu le a fapa zawn a ruat ti lo i duh lo ding pi a va duh cucu Satan hlennak si. Kha pa zong a nupi a duh tukmi a fanu a fapa a thi a sa in a hrinmi zawn ruat ti loin zei ruangah dah mi nungak hna mi nupi hna a va duh? Satan nih a hlen i dawt ding kha daw ti loin dawt lo ding u tu kha a dawttertu kha Satan hlen thawinak si. Cu ahcun Laimi tam tampi kan i mih cang. Nan Khrihfabu zongah nan i mih kho, kan thei hna lo tu hi. Chungkhur khar kong ahohmanh ka hal hna lo. Pathian thawngin khual tampi kan tlawn tikah tam tuk an i mih cang. Kan fale zong chim ngaih ding, zeidah din ding, ti din ding hna kha zu hna kan dinmi nu le pa zong hi tluk in zuet ah Coca-Cola zong um a phun phun ti thiang tuk a ummi din loin ritnak zu hna beer hna kan dinmi khai cek khai loin sahdah hna meheh bangin kan khai pengmi Satan hlenthawinak si. Meheh hmanh nih a khai duh lomi saram vialte lakah a or kau bik cu meheh si. Meheh hmanh nih ṭam duh lomi, khai duh lomi sahdah hna kan hmawm kan khaimi vialte khi Satan hlenthawinak lawng te si. A ṭha lo ti kan theih ko nain kan tuah lengmang mi khi Satan hlenthawinak dong si. Pakhatnak ah a fir te. Kan thinlung kan ruahnak vialte a kan fir dih. A pahnihnak ah a hrawh ti, hrawh duh a ra ti. Chungkhur khar an kan hrawh bak ko. Nu le va a kan hrawh, a kan ṭhen bak. Kan fanu le kan fapa hna ngakṭah dirhmun ah kan chiah hna. Pa ei, nu ei dirhmun ah kan chiah hna. Pa le nih thihtakmi zeiti awk a ṭha lo. Minung tuah khawhmi si lo. Nu le nih thihtakmi zeiti awk a ṭha lo. Ngakchia tete, kum tling lo tete, nu ei pa ei ah kan chiah hna. Nungna ngakṭah in kan chiah hna. Khi vialte khi ahodah si? Satan rianṭuannak, Satan hlenthawinak lawngte si. Atu hi a karh thluahmah. Zu et le bang ahcun a pawn ti. Lai hni hna cu a hei pawt zongah ṭawte re si. Nu le va ṭhen hna pawt hna cu Denmark ah khin zakhat ah 53 mirang pawl an i ṭhen. Atu hi kan sa cuahmah ve cang hi. Cucaah Pu Hlei Khar Iangmawi pa vuangtu kan ti cu nih a timi cu Denmark nan ṭhitmi hna pasel bungkut i nan cahmi hna ahohmanh siang nan kaiter ti hna la lo. Nan kaiter hna i holh an thiam, an hmursan le an in zuan tak dih hna. Siang kai ti hna hlah seh, vok thahnak ah ṭuan hna seh ti. A hmaan tuk ka ti. An hlen hlen dih sa cang. An hrawh bak ko hna. Zu le sa in an hrawh hna. Nu le va ṭhennak in a hrawh hna. A donghnak ah zeidah a si? A thah hna ee ti. Mah le mah a thahter hna. Mi a thahter hna. An thlarau zong a thah pinah an taksa hrimhrim kum 60 a nung ding, kum 70 a nung ding, kum 100 le kum 20 a nung ding. Mino tete pei Satan nih a kan thah cu. Kum 20 te hna thih cu a pam tuk lo maw? A chim chia hru lo, accident hna kan va thih cu zeiti awk ṭha lo. Meithal te hna i kah cu kan pam tuk lo maw? Hri te hna i awh cu kan pam tuk lo maw? Zeitluk dah ngaihchia si. Crusade kan tuah tawnnak ah balet te hna an van i ken. Nam te hna an van i ken. A kan piah. Ani a i at i at a kan thi ti Satan nih. Hri vai awk nam ten vai chun a kan ti le hri a umnak te hna nam te umnak te hna kan thinlung ah a kan chim. Kan va kal le hri a um taktak nam te a um taktak ko an ti. Kan thlarau lawng si lo. Bawipa nih vawlei cungah kum 100 le kum 20 nung hna seh a kan timi a dahawh kum 30 te hna lawng kan nun cu zeitluk dah ngaihchia si. Cu ahcun kan i tel la lo tiah kan ta kho maw? Ta kho hlah e. Satan cu fir duh le hrawh duh le thah duh a ra te. Chungkhur khan a kan hrawh thluahmah, kan hrawh thluahmah. Ahodah na hin ni ah Satan hmunhma a pe? Satan hmunhma na pek chung paoh cu an hrawh, an fir lai, an thah lengmang ko lai. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a timi cu kei cu Satan bantuk ka si lo ee ti. Johan a ngan pahra a hme pahra ṭha ṭhiam ah Satan cu fir duh le hrawh duh le thah duh ah a ra ko nain kei cu a ti. Zungzal nunnak nan co khawh nakhnga ding le vawlei cungah hin nun duh dim te nan um khawhnak ding ah ka ra ee. Hallelujah, kan kut beng tuah hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Satan nih hrawh le fir le thah a kan duh lio ah kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei i a rak ratnak cu zungzal nunnak kan co khawhnak hnga ding le vawlei hrimhrim ah nun duhdim tein kan um khawhnak hnga dingah nun duhdim zei ah dah nun duhdim ahcun zei thla ai tel chungkhar vanram ser te hna nu le va dawt te hna fanu fapa chimh ngei te hna fimthiamnak te hna damnak te hna lunglawmhnak hnangamnak vialte hi pakhat hnu pakhat hnu ai tel dih. Cu ahcun dawh Jesuh Khrih a rat cu na chungkhur khar ah Satan hmunhma na pek ahcun an hrawh dih lai. Jesuh Khrih hmunhma na pek ahcun nun duhdim ah Jesuh Khrih nih an ser lai. Cucaah cun kan chungkhur khar ah hin zeidang vialte nakin Jesuh Khrih hi hmunhma pe hna usih law Thiang Thlarau tu hi hmunhma pe ko hna usih. Moses ca ai fiang tuk. Bawipa nih Moses Israel mi hna hi a lung a khong tukmi nan si. Cucaah cun kan kalpi hna la lo. Vancungmi utu ka van thlah lai i vancungmi nih an hruai hna lai ti. Moses nih a timi cu Bawipa na kan kalpi lo ahcun zeitin hme kanmah te lawng kan kal ngam lai. Na kan umpi lo ahcun zeitin hme kanmah te lawng kan um ngam lai. Na vancungmi zong a sa thiam lo. Bawipa na kan umpi ahcun ka hin kan um lai i na kan kalpinak poah ah kan kal lai. Moses nih ai fian tukmi cu Jesuh Khrih loin Thiang Thlarau lam hruainak loin zeihmanh a sa kho lo ti kha pei ai fian tuk cu. David zong nih ai fian tukmi cu Salm 51 ah Bethsaba sin i sualnak a tuah tikah David nih thla a cammi cu Saul Thiang Thlarau nih a chuahtak cang i a nunnak ah hnahchuahnak, ṭihnak le phannak lawngte a khat i David hachat ramsa bang a va dawi lengmang kha David nih a hmuh tikah Thiang Thlarau nih hin a ka chuahtak sual lai ti kha a phang tuk le Bawipa hi thil hi hruh bupi le ngat bupi in ka rak tuah sualmi a si. Bawipa hong ka ngaithiam ko. Na Thiang Thlarau hi maw hong ka lak kan lai ci. Na ka pekmi khamh hnangamnak hi maw hong ka lak khan sual lai ci tiah dawh Pathian sinah nun kekuai in mitthli he hnapduk he thla a cam cu. David nih a ṭih bikmi cu Bawipa Thiang Thlarau umpi lo si. Cucaah zeitindah ti kha Bawipa cu thil pakhat ka hal e ti. Ka duh bikmi cu Bawipa na biakinn chung um le na ṭhatnak hi khuaruahhar in zoh le nangmah nih lam hong ka hruai zungzal ko ti hi a si e. Cucaah cun na biakinn chung um hi ka tlaihchan bikmi a si ko. Hallelujah. U le nau hna, na chungkhur khar ah hin Jesuh Khrih nih hmunhma lak i Thiang Thlarau nih lam an hruai cun vawlei cungah zeihmanh na tlaihchan ti lai lo. Ahote chungkhur khar zong na har ti lai lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha Satan cu a rian zeidah a si? Fir le hrawh. Hlen! Ahodah a va hlen? Evi a va hlen ko kha. Cu hnu ah cun minung cu zeidah kan cang ti si cun kan tlu. Pathian nawl kan ngaih lo ruangah a pakhatnak ah zeidah kan si ti cu cun minung cu misual dih kan si cang ee ti. Kha ka fale hmaan i thla ko lo nu le pa zong Bible ca kan rel ti la lo. A tlangpi lawng in ka van chim lai i nanmah nih nan duh le inn ah nan van rel te lai. Cucaah cun minung nih Pathian nawl kan ngaih lo tikah zeidah kan cang? A hlan i a dingmi kha, a fel tukmi kha zeidah dah kan can ti cu cun misual ah kan i cang ee. Bawipa ngaih lo ruangah a ding tukmi perfect bak i Bawipa nih a kan sermi kha kha thei kan van ei in kan chungri vialte kan nun vialte kha a thur dih cang i zeidah kan si? Misual nan si ee a kan ti. Vawlei cungah ahohmanh miding an um lo, misual lawng te nan si. Salm 51 relnak panga, Roma ngan pathum a hme 23 ah vawlei cungah ahohmanh a dingmi an um lo ee. David nih kei cu sual cia in hrin ka si ee a ti. Nangmah le keimah aho paoh misual dih kan si. A pahnihnak ah zeidah si ti cun Pathian nawl an ngaih lo caah a hlan ah Pathian uknak tangah an rak um i Pathian pennak ah an rak um i Satan nih A timi hna thingthei an van ei bak in Pathian pennak in Satan Satan pennak ah an tla a ti. Pathian uknak in Satan uknak ah mi vialte an tla dih ee ti. Pathian pennak in Satan pennak ah Pathian uknak in Satan uknak ah atu zongah hin a ti. Johan a ngan pariat a hme 44 le Johan kuat khatnak a ngan pathum a hme pariat khi van rel tu law. Atu zongah hin ti Johan kuat khatnak a ngan panga a hme 19 zongah khin a hlan ah cun Satan pennak uknak ah nan rak um i atu ahcun nannih cu Pathian dawtnak nan theih cang caah Pathian pennak ah nan lut. Sihmanhsehlaw atu zongah hin Pathian nawl a ngai lomi hna cu kha Satan nih a uk ṭhiamṭhiam rih hna ee ti. Mi vialte Satan uknak an tla dih. A palinak ah zeidah kan cang ti si cun Pathian ral ah kan i cang. Pathian ral. A hlan ah Pathian he hmunkhat te ah a ummi kha nawl an ngei lo ruangah zeidah si ral Pathian ral ah an cang ti. Cun panganak ah zeidah si atu i ka fale ka van chimmi hna kha thlarau ah mithi an si ee thlarau a thimi an si ee ti. A paruknak cu a phi chuak cu zeidah si? Pathian nih Satan le a party caah hell ram a sermi ah khan cu Pathian nawl kan ngaih lo ruangah kan dihlak in a kal ding kan si ti. Cucu nawl ngaih lo ruangah Evi le Adam ruangah hi vialte tampi um rih nain mihite lawng hi ka van lak. Cucu minung nih kan co hnga dingmi kha si. Misual Satan uknak Satan fa khuachia fa Pathian ral thlarau ah mithi a donghnak ah a phi cu zungzal hell ram ah a kal ding kan si. Cu vialte dawh kan rak sinak a si cu. Bible zongah nan rel ko lai. Nikum ah kan pastor Zaṭhio zong nih hi kong hi thawngṭha a chimnak paoh ah sual kan sinak hi nikhat nin hi a chim peng. Kanmah zong nih Adam lio ah rengkun um lio ah khan kha khamhnak thawngṭha na chimmi hi a ṭha tuk le zarh hnih bak in khamhnak thawngṭha kan chim kan ti le kan ministry in kan chimter. Cu khawh cun zarh khat bak chung khurkhar kan chimter ṭhan. Atu gospel ministry khin um ko. A thiam tuk amah le bang cu sau taktak an kan chim khawh. Kha unau makha kha nangmah le keimah nih kan rak sining si. Asinain a mak tukmi kan Pathian nih zeidah a kan tuahpiak ti si cun kha vialte Satan uknak, Satan fa, khuachia fa, Pathian ral a sa cangmi, zungzal hell ram i a um cang dingmi kha Bawipa nih amah kutchuak tein sermi, amah muisam in sermi, a thiang thlarau rak pek cangmi kan si tikah Bawipa nih a kan siang ṭhan lo i zeidah a tuah ti si ahcun zungzal nunnak amah fa si ding in khua a kan khanpiak ṭhan. Hallelujah! A pakhatnak ah Genesis a ngan pathum a hme hlei nga van rel teu law Pathian nih khan kha Evi le Adam an van tluk bak khan Bawipa nih khamh kan si lai ding kha khua a rak kan khanpiak ee ti. A pahnihnak ah Timote kuatkhatnak a ngan pahnih a hme pathum pali ah Pathian nih cun mi vialte hi khamhnak co hna seh ti kha a duh ee ti. Hi kong ah hin zumhnak tampi um. Hika kan pastor te nih cun an theih lai i khaukhih timi hna bia hna a um. Pathian nih ahohmanh khaukhih a ngei lo. Timote kuatkhatnak a ngan pahnih a hme pathum ah a timi cu mi vialte hi khamhnak hmu hna seh a ti. Cun Johan a ngan pathum a hme 14 in 16 ah a timi cu Pathian nih vawlei cung vawlei in sermi minung hi a dawt tuk caah a fapa ngeihchun te a pek ti. Khamhnak ah hin khaukhih a um lo. Kan dihlak hin Pathian nih khamhnak co dih hna seh ti kan duh. Hallelujah! Hallelujah! Asinain a rian ṭuan ding tu ahcun ai thimmi an um bak. Paul minung tam Pharisee tampi lakah a thim bak. Ngatlai tampi lakah Peter a thim bak. Ngunkhuai kholh tampi lakah Mathai a thim bak. Nihin ah Denmark ah Laimi tampi Kanmah nakin cawng sang sang bachelor master a tampi an um, holh thiam kho zong tampi an um. Cu ahcun Monica nu a thim bak, keimah ka thim bak. Rian kan ṭuan lio cuahmah ah zan ṭim nazi pakhat in pahnih karlak ah thlakhat chung bak Bawipa nih ang ka auh. Monica nu a auh ve. Zarhteni lei ah cu kong a kan auhnak tette ka khan te lai. A kan thim bak. A rian ṭuantu ding ahcun thim hleimi Bawipa nih a neih bak hna. Zei ruangah dah a thim ti kha cu Bawipa lawng nih a theih ko lai. Asinain khamhnak conak dingah khau khi um lo. Kan dihlak hin mirum kan si ah, sifak kan si ah, santlai kan si ah, santlai lo kan si ah, kan dihlak in zungzal nunnak co dih hna seh ti a kan duhtu hi kan Pathian si. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Johan a ngan 3:16 ah Bawipa nih Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah vawlei cu zeidah si? Leitlak in sermi minung tinak a si. Vawlei cu nangmah le keimah hi vawlei kan si. Leitlak in sermi minung hi a dawt tuk caah a fapa ngeihchun te kha a kan pek ee. Asinain a van pehmi cu amah a zummi lawnglawng nih zungzal nunnak an co lai i amah a zum lomi utu cu zungzal biaceihnak an ing ko lai a ti. Bawipa nih kan dihlak khamh a kan duh ko nain a zummi lawng nih zungzal nunnak kan co te lai. A zum lomi cu zungzal hell ah an tla te lai. Cucu nangmah le keimah duhthimnak si. Nangmah le keimah duhthimnak si. Pathian nih thim hlei a kan ngei lo nain nangmah na duhthimnak ruangah vancung ah na kai lai i nangmah na duhthimnak ruangah hell ram ah na kal lai i nangmah na duhthimnak ruangah vawlei ah thluachuah na hmu lai i nangmah na duhthimnak ruangah vawlei ah chiat na tong te ko lai. Kan pa le hna nih a cio cio ah an i khat lo ti an ti. Ka fale a cio cio cu nan thei maw? Nizan ah kan chim cang hna maw? Kha a cio cio nan thei maw? Nan thei lo ti. A cio cio theimi nan um maw? Kan chimh hna lai mu. US a phanmi cio cio. Kentucky mino cio cio. Calvary Chin Baptist Church mino cio cio nan i khat te lai lo. Zeitindah si lai ti si ahcun Pathian pakhatnak a chiami nu le pa chimh a ngaimi ṭha tein sianginn i ca ai zuammi pawl kha atu nanmah pawl ah hin hi hnu kum nga, kum hra, kum 15, kum 20 ahcun nanmah hin sibawi hna nan um te lai. Nanmah hin sihni law hna nan um te lai. Company ah CEO hna nan um te lai. Vawleicung ah Billy Graham bantukin evangelist ṭhaṭha nan um te lai. Joel Osteen bantukin Khrihfabu thong 30 ah pastor a ṭuanmi hna nan um te lai. Hallelujah! Asinain nanmah chungah nu le pa chimh zong nan ngaih lo i sate chimh zong nan ngaih lo i veping nan tong i darak nan tong i zu nan din i nu le pa sualnak a ṭha lomi lawngte video ṭha lo lawngte nan zoh i zan nazi pathum pali ah nan i i sianginn nan kai duh lo ahcun khoika dah nan kal te lai ti cun humlet ah nan um te lai. Nan thei ko lo maw? Humlet ah nan um te lai. Darak ah nan um te lai. Gangster ah nan um te lai. Ruah lo piin kum 100 kum 80 a nung dingmi kha kum 20 kum 30 ah nan thi te lai. Cucaah cun Calvary Chin Baptist Church mino cio cio ah nan i khat te lai lo hi. Nawl a ngaimi paohpaoh Bawipa nih an cawisan te hna lai. Nawl a ngai lomi paohpaoh humlet bu ah nan um te lai. Zeidah nan i thim lai? Nangmah duh thimnak khan sa lai kha. Cucaah cun ka fale hna, nan nu le nan pa chimh ngai u. Pathian pakhatnak ah chia u. Hallelujah. Atu tan ah kai lawmh tukmi cu ka fale mino tete nih music nan tum, hla nan hruai. Zeitluk in dah a sunlawi. Kan zoh lengmang hna le kan duh tuk hna. Denmark ah kan tlunpi dih hna la. Kan kut beng chuan hau si kha. A sunlawi tuk ning hi mino tete. Music keyboard nan tum, tingtang nan tum, zeitluk thla duh nan Bawipa zeitluk dah ai lawm lai. Nu le pa zong kan i lawm tuk cu ta. Hi hla nan sakmi hla nan hruaimi hi kan i lawm tuk. Night club ah va kal u la va tu la nu le pa zeitluk dah kan ngaihchiat lai. Cucaah cun a cio cio ah kan i khat lai lo. Pathian a duhmi fanu fapa hna kha Bawipa nih khuaruahhar in kan nunnak ah rian ṭuan te lai. Cucu nangmah duhthimnak si te lai. Nu le pa zong ka chim voi hra rawl a ulmi, thla cammi, fale ca thluachuah hal a hmangmi pawl na fanu na fapa khuaruahhar in a sang bikmi dirhmun ah a chiah te hna lai. Cu lo i atu lio ah zu he sa he fale ca zong tuaktan lo. Zing a chuak ei zan a chuak din kan i hmuh te ko lai. Kum 20 an si hnu cun na ṭhing kho ti hna lai lo. Na mitthli lawng lawng sa cang lai i kha na mitthli kha zeihmanh santlai te lai lo. Hallelujah! Kha Bawipa nih kan dihlak khamh a kan duh ko nain Bawipa a zummi lawng nih zungzal nunnak an co lai i Bawipa pakhatnak a chiami lawng nih chungkhar vanram vawlei ah an dirh te lai. Asinain Bawipa a zum lomi mah duh paoh i a ummi cu zungzal nunnak an sungh pinah vawlei cung hrimhrim ah zei chungkhar vanram nemam cu chungkhar herram an dirh te ko lai. Kha ka van peh ṭhan lai. Pathian nih a fapa ngeihchun a kan pe. Pathian dawtnak hi Pathian dawtnak hi sermon pakhat ah a kalmi si i tawi tein ka van chim lai i keimah hi Greek ca zong ka thiam lo Hebrew ca zong ka thiam lo asinain kan pale nih a kan chimhmi te khi kan chimh chin hna lai. Eh Monica pa hi PhD ma si ka te sual lai u ci a kan chimhmi te khi ka van chim chin lai ka duh tuk ve caah khan Greek nih dawtnak hi phunli in an ṭhen an ti. Phunli in an ṭhen i a pakhatnak ah eros an ti i nungak tlangval dawtnak. Nungak tlangval cu an i daw tuk asinain a ruang tampi ruang ah an i theihthiam lo cun i ṭhen zan cang a tampi. Ṭhenkhat kan pale pawl cu nungak tlanval lio ah pakua pahra nei mi hna zong kan um kho men dawh aw. Keimah hna zapi lak van chim cu a ṭha lo nain pakhat pahnih te cu ka rak nei ve kho men. Nungak tlangval dawtnak hi Herod an ti an ti. Cun Philia hawikom dawtnak, hawi le kom zong hi kan i daw tuk. Hawikom ṭha cu sui le ngun an si tiah Lai phungthluk ah kan neih. Asinain cu hawi le kom zong cu ka kawi ka ral cang ah ka kawi ka ral cang timi an um ve. Tamu ah khin kan pu kan pu siang um i atu cang kan thih tak cang. A hawipa nih a rak tlung hna i amah a um lo karah zan ṭim ah a nupi le a fale vialte hreitlung in a rak ceh dih hna. An dihlak in an thi dih. Ka kawi ka ral cang tiah Lai phungthluk zongah kan neih. Hawikom ṭha cu sui le ngun an si bantukin kan kawi le hi kan ral hna an cang tawn. Cucu filia dawtnak timi si. Cun a pathumnak ah story an ti i chungkhar dawtnak. Cu zong cu Kawl le bang ahcun fanu fapa an hlawtmi hna an tampi. Chungkhar dawtnak, nu le va dawtnak zong hi a taktak ahcun kan i theihthiam lo ahcun i ṭhen bak sa ko cang. U le nau zong atu le bang ahcun Laitlang lei ah thlachiat um ti lo le u le nau zong inn hmun i chuh bak sa cang. A fawi ti lo tu hi tangka ahcun a kan ṭhen dih cang. Zuet zong ah hin u le nau ai chawn lomi an tampi cang. Kurusai ka tuahnak zong ah ai chawn lomi tampi an um. Bawipa nih a kan zaangfah i kum hnih ai chawn lomi te hna an i chawn ṭhan. Zuet ram bak ah u le nau kum hnih hna an i chawn ti lo cu. Palinak a ka pe dawtnak. A ka pe dawtnak cu ruang ri a um lomi Pathian dawtnak kha a ka pe dawtnak an ti a ti. Hallelujah! Cu a ka pe dawtnak in Bawipa nih nangmah le keimah hi ri a um lomi ruang a um lomi nih Bawi in Bawipa nih a kan dawt. Pathian dawtnak hi zei he hmanh tahchun khawh a si lo. Tahchun khawh a si lomi ah Baibal nih a tahchunmi pahnih tein ka van in lakpiak hmanh hna lai. Pathian dawtnak cu a thuk tuk, a ngan tuk, a lian tuk, ri a ngei lo, ruang a ngei lo caah dawtnak zei bantuk dawtnak he hmanh ai tahchun kho lo nain pahnih te Baibal nih tahchunnak a lakmi cu a pakhatnak ah pa le dawtnak. Salm 103 relnak 13 ah pa le nih an fale an dawt hna bantukin Pathian nih a mi a fa hna hi a dawt hna ee ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pa le nih an fanu le an fapa le an dawt hna bantukin kan pa Pathian nih a mi a fale hi a dawt hna ee ti. Kha nu le pa hna fanu fapa a neimi nih cun zeitluk in dah nan fale nan dawt hna cu nanmah bak nih nan theih ko lai. Zeitluk in dah nan dawt hna nan theih ko lai kan chungchuak fa. Cun a pahnihnak a pahnihnak hi a sunglawi bikmi si. Nu le nih an fale an dawt hna bantukin Bawipa Pathian nih a kan dawt ee ti. Hi kong te hi cu tawi tein ka van chim ta hmanh hlah la aw. Zeitindah chim ti si cun Lai Bible ah cun nu nih a chungchuak fa hi a philh kho hnga maw a ti. A philh kho hrimhrim lai lo. Asinain a phunphun ruangah philh sual ai kun Bawipa Pathian nih cun zeitik hmanh ah an philh hna lai lo ti. Hallelujah. Nu nih a chungchuak fa a ti. Lai Bible nih a kan lehpiak ning ah Mirang Bible ah cun a chungchuak fa a ti ti lo. Nu nih nau hnuk a dinh liomi hi a philh kho hnga maw a ti. Chungchuak fa le hnuk dinh liomi fa hi fa ciocio ah an i khat lo. Tahchunhnak ah nan fale kum 20 kum 30 si cangmi cu a phunphun ruangah nan philh ko hna lai. Monica nu nih a ka timi cu Monica le Victor an ngakchiat lio ah khin holh a let. Monica kum hnih hrawnghrang kum khat a si. Monica khi thlaruk a si in mucu a kan chiah. Thlaruk in kan chiah cang i holh a let mi si. Holh le cu sibawi te sinah holh a let, myone trazazi zongah holh a let. Ṭha tein i phulh ṭam a hau. Sehzung hna, vok thahnak hna bantukin rian ṭuan si lo. Cucaah ṭha tein ai phulh ṭam. I hnuk a dinh lio mi si ca khan bawli zong kha special deuh in a chung hna ah ṭukṭak hna a danh. Holh a let i Monica zeiti a um zong kha a ruat lo. Khuamun ah ka vai ah myone ah khan ha sini pawl le sibawi pawl ha khan ha an i chawn. Cu lio ah cun Monica kha mucu kan chiahmi kha a hnuk a rak hal, a rawl a rak ṭam. A rawl a ṭam i nazi pakhat pahnih hna ai hlat ah holh let ko nain Monica a rawl a ṭam tikah khan zeidah a cang? Khi lamhlapi ah Monica nu cu um ko nain a hnuk ba kha a van tlun thluahmah le kha hnuk ba i a angki zong nih khan a chei ti lo le a leng ah a hnuk te kha a hnuk vei te a hnuk chuakmi te kha a rak pawt. Sibawi te nih e Sarah, atu hi naute maw na nei? Kum zeizat dah si cang an ti. Monica nu nih Monica a philh lio zongah Monica nu Monica a hnuk a hal i a hnuk ba a van tlun ciammam i a hnuk a rak chuak i a philh kho lo. Nu nih hnuk a dinh liomi a fanu a fapa hi a philh kho hnga maw a ti. Ruah lo pin a philh sual ko hmanh ah Bawipa nan Pathian nih cun zeitik hmanh ah kan philh bal hna lai lo ee ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu dahawh kan Pathian nih a kan dawtnak si cu. Bawipa nih a kan dawtnak hi a ngan tuk. Kanmah nih zeihmanh thei loin kanmah umpi in kan um, kanmah ṭhutpi in kan ṭhu. Hi tluk in a kan dawtu kan Pathian hi khuaruahhar pei si cu. Hallelujah! Hallelujah! Nu hmanh nih a hnuk din liomi a fa a philh ko lai. Sihmanhsehlaw zeitik hmanh ah kan philh bal hna lo. Khoika kan um kan kalnak paoh ah a kan zohkhanh zungzaltu. Zeitluk sualnak thil ṭhalo kan tuah lio zongah a kan zohkhanhtu, a fapa tiangin a kan petu kan Pathian si. Hallelujah! Pakua le cheu tiang ka van peh ko rih lai mu. Kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih tah zeidah kan tuah piak? Kan Pathian nih cu vialte cu a kan tuah piak hi Jesuh Khrih nih a kan tuah piak. Jesuh Khrih a kan tuah piak mi hi Johan Johan chungah a van timi cu ka van rel ta hmanh lai. A chim chim lawng ka di a riam le a rel tein ka rel tuah lai. Johan 21nak a ngan 21 a hme 25 ah Jesuh nih a tuahmi a dang tampi a um ko rih e ti. An dihlak in pakhat hnu pakhat in ṭial si hna selaw a ṭialnak cauk cu vawlei nih hin a tlum hnga lo tiah ka ruah e ti. Hallelujah. Jesuh Khrih nih a kan dawtnak nangmah le keimah ca i a tuahmi vialte hi Johan nih cun zeitindah a ṭial ti cun Jesuh Khrih nih a tuahmi vialte hi a tam tuk hringhran caah hin a ti. Pakhat hnu pakhat in i ṭial selaw vawlei cung pumpi nih hin a tlum hnga lo tiah ka ruah e a ti. Cucu hla phuah thiamtu pa nih hla a phuah ve i zeitindah a phuah ti si cun Bawipa Pathian nih a kan dawtnak hi tihin a phuah. Van le vawleipi hi catlap siselaw a ti. Cahang hi rili le tiva vialte khi siselaw cafung hi vawlei cung thingkung vialte khi siselaw Bawipa nih a kan dawtnak hi i ṭial lengmang i ṭial lengmang selaw cu vawlei cung pumpi catlap a simi le rili le ti cahang a simi le thingkung ramkung vialte cafung a simi zong nih cun Bawipa dawtnak hi a ṭial cawk lai lo e a tlum lai lo e a ti. Cucu Pathian nih a kan dawtnak si. Minung nih chim khawh si lo. Keimah zong nih ka chim kho lai lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi rel cawk lo vawleicung pumpuluk nih a tlum lomi lakah hika ah Baibal ca a ummi tlawmpal tein ka van ṭial lai. Hmaan rak i thlak law Baibal ca ka rel ti la lo. Jesuh Khrih nih zeidah a kan tuahpiak ti si cun kha Evi le Adam ruangah sualnak ah a tlu cangmi sual fa a si cangmi kha sual ci a si cangmi kan pumpuluk ah kan nunnak ah sual lawng tein a khat cangmi kha kha kan sualnak kha a kan lakpiak i ti kan sualnak vialte kha a kan lakpiak i khoika dah a va kalpi ti si cun Calvary tlang ah amah hrimhrim nih a nunnak pek in vailam ah a va khenh chih dih e. Hallelujah. Mikhate kha ka van rel ko tuah lai aw. Peter kuat khatnak a ngan pen hi a hme 24 te khi ka van rel tuah lai. Peter kuat khatnak a ngan pahnih a hme 24. Khrih nih a pum hrimhrim in kan sualnak cu vailamtahnak ah khan a kalpi i cucaah kannih cu sualnak ah khan kan thi i dinnak ah kan nung cang. A hma in nan dam cang. Hallelujah. Isaiah 53 a hme pali in panga ah kannih nih kan rak tuar dingmi, kannih nih kan rak tem dingmi vialte kha amah Jesuh Khrih nih a tem i amah Jesuh Khrih nih a tuar. Cucaah cun a tem innak, a tuarnak a hma in nannih nih tin damnak nan hmuh cang ee. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan sualnak vialte kha vailam cungah a va kalpi i a va khenh chih dih cang ee. Cucaah cun nannih cu misual nan si ti lo. Jesuh Khrih nih a temtuarnak in damnak nan hmuh cang. Hallelujah! A pahnihnak ah Bawipa nih a pa sinah khan a kan nawlpiak ee. Vailam cungah zeidah ti kha ka pa hin ha nih zei kan tuah ti an thei lo. Ka pa an sualnak van ngaithiam hna. Vailam ah an khenh lio cuahmah a dawhawh. A pa sinah ka pa an sualnak van ngaithiam hna tiah a kan halpiak cu. Hebrew pahnih 25 zongah Bawipa nih khan a pa sinah khan kan sualnak vialte ruangah khan ngaihthiam a kan halpiak peng ko ee ti. A pathumnak ah nangmah le keimah caah nunnak pek in Rom a ngan panga a hme pariat ah Pathian nih zeitluk dah a kan dawt kha hitihin a langhter. Misual kan si lio cuahmah Jesuh Khrih cu a nunnak a pek ee. Hallelujah! Bawipa nih a kan dawtnak cu tihin a lang ti. Misual mipalh kan si lio cuahmah Jesuh Khrih cu kanmah ruangah Calvary vailam ah thah a si ee ti. Jesuh Khrih nih nunnak pek tiang dawh a kan dawt cu. Atu ah hin kan dawt tuk tiah ka ka in ka ta ko nain nan ca hin ka nunnak ka pe siang lo men lai. Kan nupi le kan va le kan fa le kan dawt tuk ko hna nain kan fale ca hin kan nunnak kan pek siang lo men lai. Kha pa le hna, na fanu hi atu ah gangster pawl nih an tlaih. Kha na fanu hi kan tlaih i nang thah ding a si cang. Raithawinak ah kan thah la. Na duh ahcun nangmah utu hi kan in thah la le na fanu hi kan luatter la te selaw pa tampi nih cun kan ngamh lo men lai. Ah, keimah thihnak cun adang ka nupi le ka fale dang cawm tuan nei la lo, ka fanu hi thi ko seh kan ti men lai. Kan Bawipa nih cun a tel lo. A nunnak bak a kan pe. Pathian fa ngiangmang pi, van siangpahrang ngiangmang pi, a thur a hnawm tukmi, fihnung an tukmi, congcel bantuk tholung bantuk a sami mi, amah caah zeihmanh a ṭhelhem lo dingmi caah dawhawh vailam cungah nunnak pek tiangin a kan dawt cu. Cu tluk in a kan dawmi kan Bawipa si. Hallelujah. Zeidah a kan tuah piak? Khuachia fa, Satan fa a si cangmi kha Pathian fa ah a kan ser ee ti kan Bawipa Jesuh Khrih thawng in. Rom a ngan pariat a hme 16, Johan pakhatnak a hme 12 ah Satan fa si cangmi kha Jesuh Khrih vailam a thihnak thawngin Pathian fa a kan canter ee. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A panganak ah zeidah a kan tuahpiak? Satan pennak uknak chung i a rak ummi kha kha Jesuh Khrih nih khan vanram ah Pathian pennak chungah a kan hruai ee. A donghnak ah Jesuh Khrih nih cun zungzal nunnak lam ah a kan hruai. Hallelujah. Cucu u le nau hna na zum ko lo maw? Ka fale nan zum ko lo maw? Cucu dawhawh Jesuh Khrih nih a kan dawtnak si cu. Jesuh Khrih nih a kan dawtnak hi keimah pa hna nih cun chim ding zong kai tlak lo, a chim zong ka chim kho lo. Thiang Thlarau utu nih fiannak in pe ko hna seh. Jesuh Khrih dawtnak chim ah hin cun aho minung nih hme a celh la? Nunnak pek tiang in a kan dawmi nih cun aho nih hme a celh la? Hi kong ka ruah cun ka ṭap peng, ka nunnak nih hin a celh lo. A mak tuk lo ma Jesuh Khrih nih a kan dawtnak cu? Ka fale hna ka van in chim ta tuah hna lai aw, lai holh nan thei fiang hnga dak maw? Jesuh Khrih nih a kan dawtnak hi vei nih ca a ṭial le Richard Umbrem nih ka rel le ka ngaihchia tuk, ka nun a ka kheh khoi tuk. Zeitindah Jesuh Khrih nih a kan dawt tiah cun unau pahnih he a tahchun. Voikhat cu unau an um ee ti. A nu le pa nih an thihtak hna. A nu le pa nih Pathian duh tukmi an sin i an cawnpiak hna i a upa kha Pathian dawtnak thei. A naupa kha Pathian dawtnak thei lo. A nu le pa nih an thihtak hna i anmah unau te lawng an um. Anmah unau te lawng an um i a u kha a ṭha tuk, Pathian dawtnak a thei. Asinain a naupa kha nawl a ngai lo. Zu a ding, night club ah a kal, duh paoh in sualnak a tuah. A u nih a chimh lengmang, a ngai lo. Voikhat cu a ti, a naupa kha hawi he an i vuai i an i vuaknak ahcun a naupa nih khan mipa kha, an i vuak mipa kha nam tein a va sawh le a thi ti. Nam tein a va sawh le a thi i kha lio ah khan mithat cu mithat an si bantuk tein hri in thlai ding an si. Cu lio ahcun a naupa cu mi a thahnak cun a rak zam i innka cu a van kingh i a u sinah, ka u, ka u, ti a upa nih zeidah ti le a van zoh cu thi lawng te. Ka u, a ti, na nawl ka rak ngai lo i atu hi mi he kan i vua i nam tein ka sawh le atu hi a thi, zeitin thla ka tuah la? Palik nih atu hi an van ka tlaih cang la le kei cu hri in thlai ding ka sak cang la, ka u, zeitin dah ka tuah lai ti. A u nih a ruah awk thei ti lo. A donghnak ah u nih timi cu, kha ka nau, nawl na ngai lo le zeiti awk a ṭha ti ne lo. Kha rianrang in hi na angki thi a ummi mi na thahnak hi i phoih zokzok law ka angki khi hruk khi a ti le a angki cu ai phoih zokzok le a kut kha tir ai ṭawl zokzok le a upa angki cu zeihmanh um lomi a thiangmi te cu ai hruk. A upa nih rianrang in a naupa mi a thahnak angki cu ai hruk i tlawmpal ah palik nih an van dawi. Hika ah mithat pa a rak zaam a um maw an ti le a upa nih a si ti. Keimah nih mi ka thah sual hna ti. A upa cu palik nih an tlaih le an kalpi. An kalpi i thong an thlak i bia an ceih. Bia an ceihmi cu zeitindah a si ti cun nangmah cu mi na thah lai na nawn caah thaizing ah hri in kan in thlai lai na hawng in thah na si ve cang lai. Hlan lio ahcun mi a thatmi cu thah ve an si. Thaizing ah thah na si cang lai. Cucaah cun na duhmi a um maw tiah an hal biacah. A upa nih timi cu a si. Cate rak ka pe u law caṭial ka duh ko ti. Cu i ca ṭialmi cu khah ka nau kan nu le kan pa nih a kan thih tak cang. Kanmah pahnih te lawng lawng kan tang. Kan chimh lengmang le ka nawl na ngai lo. Atu cu nawl na ngaih lo caah nangmah nih lai na nawn i mi na thah i nangmah kha thah ve ding na si. Sihmanhsehlaw ka nau ṭha tein rak ruat hmanh. Nangmah thah ding ah nangmah aiawh ah keimah cu thaizing ah nazi mu cazat ahcun thlai ka si cang lai ee. Khah ka nau ṭha tein hi ca hi rak rel bia kan cah la ti. Kei cu ka thih cang lai caah nangmah te lawng na rak tang cang lai. Cucaah cun ka nu le ka pa nih bia kan cah bantukin nu ṭhalo, pa ṭhalo, zu le sa na rak tawng ti lai lo. A tangmi na nunnak hi cu Bawipa Jesuh Khrih caah na rak nung cang la tiah bia a cah i ca te cu an tom an tom i a naupa cu an va pek. Thaizing nazi a van tling i a upa cu an thlai. Ca te cu a naupa nih a van hmuh bakin rianrang a rak tli zok zok i a upa a um ti lo. Hri in an thlai cang. Zeiti awk a ṭha ti lo. A va ṭin i tlawmpal ah a hawile nih an van sawm. Kha zu kan ding la, ka cu kan kal ṭhan la ti an ti. A naupa nih ti hna cu kei cu ti keimah thih ding ah nawl ka ngeih lo ruang ah ka upa a thi cang i atu hnu ka nunnak vialte he ka nu le ka pa le ka u nih bia an ka cah bantuk in Bawipa ca lawng ah ka nung cang lai ee ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah Paul nih a timi cu kei cu ti ka ai ah Jesuh Khrih a thih cang caah a nungmi cu keimah ka si ti lo, Jesuh Khrih a si cang i atu i ka nun vialte cu Bawipa duh ning tein ka nung cang lai ti. Hallelujah. Rom a ngan pariat ah Paul nih a timi cu hi tluk in a ka dawtu Jesuh Khrih he cun zeihmanh vawleicung nih kan ṭhen ti hlah seh ti. Rumnak zong nih kan ṭhen hlah seh, thihnak zong nih kan ṭhen hlah seh, vawlei cungah sermi vialte zeihmanh nih hong kan ṭhen hlah seh. Hi tluk in ka caah nunnak a pe i a ka dawtu Jesuh Khrih he cun vawlei cungah sermi thil vialte zeihmanh nih a kan ṭhen kho ti lai lo ee ti. Nu le pa hna, hi tluk in a kan dawtu Jesuh Khrih hi khaini luklak hna nih a kan ṭhen sual maw? Sahdah luklak hna nih a kan ṭhen sual maw? Zu luklak hna nih a kan ṭhen sual maw? Tangka luklak hna nih a kan ṭhen sual maw? Paul bantuk in Bawipa nih a kan dawtnak hi cun zeihmanh nih kan ṭhen ti hlah seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha ka dihter ko cang lai. Thaizing ah kan peh ṭhan te lai. Cucaah Jesuh Khrih a kan tuahpiaknak thawngin Pathian a thinhar tukmi kha Pathian thinlung a dam cang ee ti. Roma ngan pathum a hme kullang ah Pathian thinlung a dam tuk cang ee. Aho thawngin nangmah le keimah a kan zoh ruangah si lo. Jesuh Khrih a hei zoh tikah nangmah le keimah cungah khan Bawipa thin a dam cang ee. Cucaah cun kan sualnak vialte kha Bawipa nih Jesuh Khrih thawngin a kan ngaihthiam cang ee. Minung le Pathian cu Jesuh Khrih thawngin, Jesuh Khrih thisen thawngin a kan remter i Roma ngan panga a hme pakua ah thiam a kan coter cang ee ti. Ulnau, nangmah le keimah hlan ahcun Satan fa, Satan uknak chungah rak tla hmanh usalaw Jesuh Khrih thawngin Pathian pennak ah a kan hruai cang. Pathian thin a dam cang. Pathian fa ah a kan serter cang. Rocotu ah a kan serter cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu Jesuh Khrih dawtnak he cun nihin ah ahohmanh nih kan ṭhen ti hlah seh. Ka fale hna rak chuak u law Bawipa dawtmi u le nau hna kan dihlak in kan sa hna lai. Rak chuak u law kan dihlak in kan dir lai i atu zan ah sawm kan duh hna. Ka nunnak ah zeidang vialte nakin Bawipa dawtnak hi ka chiah ve ko lai i Bawipa dawtnak he hin zeihmanh nih hong kan ṭhen hlah seh. Bawipa Thiang Thlarau nih ka umpi ko seh a timi paoh kha a hmai ah rak chuak to u. Cabuai te hi van kan ṭhial piak tu u law. Atu zan thawk in Jesuh Khrih dawtnak he cun zeihmanh nih hong kan ṭhen hram hlah seh. Keimah nih cucu ka tuah kho lai lo nain Bawipa Thiang Thlarau tu nih ka bawm ko seh a timi paoh rak chuak u law Pathian sinah thla kan camṭi hna lai. A chuak kho lomi zong na umnak te khan rak dir ve ko. A chuak khomi tuzan thawk in a pakhatnak ah Jesuh Khrih hi ka chiah ve ko lai tami ka fale nan si ah nu le pa nan si ah a hmai te hin rak chuak u law pum apnak setkatnak kan tuah lai. Bawipa zeidang vialte nakin nangmah kan dawt bik ko. Bawipa zeidang vialte nakin kan tlaihchan bik ko tiah Pathian sinah thla kan camṭi hna lai. A hmai ah rak chuak u. Nan duh le nan dihlak zong in rak chuak ko u. Bawipa dawtmi u le nau hna dawtnak timi kha van kan kau piak u law kha kan dir hna lai. A hmai ah rak chuak u, a hmai ah nan duh le nan dihlak zong khan rak chuak ko u. Keimah utu nih cun pumpak cun thla kan campiak ti hna lai lo. Thaizing ah thla kan campiak te hna lai. Thla utu kan camṭi hna lai. Kan mino pawl, kan fale pawl kha van sa ko hna usih. A tlar tete khan rak dir u la nan music kha van tum ko. Kan dihlak kan kut kan thlir hna lai. Hallelujah, amen. Bawipa dawtmi u le nau hna, Bawipa sinah rak kir cang. Na sualnak zeitluk tam hmanhseh, a dawtnak vel a ngan deuh. Dawtmi ko u, nan music kha tum ko u. Music kha rak sa ṭop hlah u tum ko u atu hla te kha. U le nau hna, ka fanu le ka fapa hna, Pathian sinah thla kan cam hna lai. Nai ah Rome ah kan kal i Peter a thlan ah kan va kal. Kha a thlan pawng ah hmanthlak pakhat ka hmuhmi cu Peter kha e an ti. Ka Bawipa Jesuh Khrih cu keimah ruangah vailam ah an khenh chih i kei cu a chukbaling in vailam ah ka khen u tiah a ti i a chukbaling bak in vailam ah an khen e an ti. Peter a thlan te kan va zoh. Paul a thlan kan va zoh. Thir cincik an khihnak a thir cincik zong kha original si an ti a um rih. Paul nupi hmanh a ngei lo. Zei ruang ah kan Bawipa Jesuh Khrih a dawt tuk caah thlichia tilet phunkip a tong, saram sehter a tong, a phunphun in tukvelh a tong. Aho ruang ah Jesuh Khrih caah. Cucaah cun u le nau hna, fanu fapa vialte hna, kan Bawipa Jesuh Khrih hi atu zan thawk cun na dawt dingmi si ve ko cang seh. Jesuh Khrih nih na nunnak ah hmunhma a lak tikah cun nun duhdim na ngei cang lai. Vawlei cungah zei van hmanh na hai ti lai lo. Na nun di a riam cang lai. Na nun tlam a tling cang lai. Cucaah cun Pathian sinah thla kan cam hna lai. Jesuh Khrih sinah thla kan cam hna lai. Jesuh atu zan ah zeidang vialte nakin nangmah hi kan dawt bik ko cang lai. Ka nunnak ah atu zan ah hin hmunhma van la ko. Ka nunnak ah atu zan ah hin rian van ṭuan ko tiah thla kan cam hna lai. Bawipa nih na mitthli an ṭahter ahcun ṭap thluahmah ko, ai thluahmah ko. Jesuh Khrih na dawtnak ah hin voikhat ta na mitthli a tla bal ve maw ei? Jesuh Khrih na tlaihchan tuk na dawtnak ruangah hin midang nih an nunnak an pek tikah nang tah na mitthli tal na pe ve lai lo maw? Thla kan cam hna lai. Hallelujah kan au lai. Na duh le voikhat, na duh le voi 50, na duh le voi hra zong au ko. Na au khawh lo zong le poi lo. Kan au lai i Pathian sinah thla kan cam hna lai. Jesuh Khrih kan nunnak ah kan sawm ṭhan hna lai. Kan dihlak khan hallelujah au hna usih kan au khawh zat in Jesuh Khrih Bawipa kan nunnak kan pe tuah hna lai. Hallelujah! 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 Amen. Bawipa kai lawm tuk. Atu zan ah oh kei na fapa nih ka nunnak vialte na kut ah kan pe. Bawipa ka caah na ṭha tuk ee. Na nunnak na ka pe. Calvary vailam ah oh na thisen in ka sualnak vialte na khenh chih dih cang. Bawipa kei misual pa ruangah zungzal hell i a tla dingmi Satan fa a si cangmi Satan uknak chungah a lut cangmi oh misual ka caah na nunnak na pe. Bawipa kai lawm. Oh lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Bawipa kai lawm tuk ee. Hallelujah. Oh ka pa ka nunnak vialte nu ka kan pe. Jesuh ka Bawipa ka sining vialte nu ka kan pe. Atu i a tangmi ka nunnak hi cu keimah duhnak ah si ti hlah seh, keimah ca si ti hlah seh, nangmah lianngannak le sunparnak ca utu ah si ko cang seh. Oh Bawipa, nangmah he Bawipa zeihmanh nih kan ṭhen ti hlah seh. Nangmah he cun vawleicung sui lungun zong nih kan ṭhen ti hlah seh. Vawleicung chaw le va zong nih kan ṭhen ti hlah seh. Oh zu le sa zong nih kan ṭhen kan ṭhen hlah seh. Oh vawleicung rumnak zong nih kan ṭhen hlah seh. Bawipa, nangmah cu ka dawt bikmi si zungzal ko. Nangmah cu ka duh bikmi si zungzal ko. Jesuh, zeidang vialte nakin kan dawt bik. Jesuh, zeidang vialte nakin kan duh bik. Oh, hallelujah Bawipa, na hmaika a rak dirmi, na hmaika a rak chuakmi vialte, Bawipa, an dawt bikmi cu nangmah si ko seh. An duh bikmi nangmah si ko seh. An tlaihchan bikmi nangmah si zungzal ko seh. Caan an pek bikmi nangmah si zungzal ko seh. Bawipa, nangmah dawtnak he cun zeihmanh nih ṭhen ti hna hlah seh. Oh, nu ṭhalo pa ṭhalo, zu le sa, vawleicung nuamhnak nih ṭhen ti hna hlah seh. Bawipa, na fale vialte Jesuh na thisen in ka ṭawl cang hna. Na fale vialte Jesuh na min in thluachuahnak ka pek cang hna. Jesuh na thisen in ka thuam cang hna. Bawipa, pakhat cio nunnak ah rian ṭuan ko. Pakhat cio nunnak ah hmunhma van la ko. Oh, hallelujah, Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa kan i lawm tuk. Lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Bawipa kan i lawm tuk e, ka pa nang cu na ṭha tuk e. Hallelujah. Atu hla kha van tum ko rih u. Bawipa dawtnak ti kha. Hallelujah. Bawipa kan i lawm tuk e. Oh, hallelujah. Bawipa dawtmi u le nau hna. Hallelujah Bawipa kan i lawm tuk. Ka pa nang cu na ṭha tuk. Hallelujah Bawipa nang cu na ṭha tuk ee. Amen. Bawipa dawtmi u le nau hna, Bawipa sinah rak i sa. Kan sualnak zeitluk tam hmanh seh, a dawtnak vel a ngan deuh. Dong ti ngei lo Bawipa dawtnak, ka ca zungzal in a luang. Nunnak nu cu atu rat ding cang, Khamhtu Bawi nih an hngah ko. Misual nang le kei aiawh in vailam ah thihnak Kan dihlak kan kan thlir tuah hna lai. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Donghnak thlacam kha. Donghnak thlacam kan van sawm hna lai i kan donghter te ko lai. Tuzan ah na serpa hmangin na kan dawtnak kong thawngṭha fiang tein na kan theihter caah Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Minung vialte kan dirhmun kan sining zong fiang tein na kan theihter caah Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. A kan tlanhtu na si ruangah Bawipa na cungah kan i lawm tuk na min thiang kan thangṭhat ko. A kan tlanhtu Bawipa nangmah caah nun ding le nangmah nih na kan tuahpiakmi zumh ding lawnglawng hi kan caah a biapi bikmi a si ti hi tuzan ah Bawipa fiang tein na kan theihter ṭhan ca zongah Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Nangmah tu nih Bawipa tuzan thawngṭha hi pumpak cio kan nun ah thangpi in rinter law hi thawngṭha nih hin Bawipa kan nun hi kan khekkhuai dih si law hi thawngṭha hi Bawipa zeitluk in dah kan herh hi pumpak cio zong nih Bawipa kan fian khawh cio nak hnga Thiang Thlarau nangmah lila nih kan bawm ko tiah na sinah bawmh hal thla kan cam. Tuzan hi ka hmun kan chuahnak in kan hmuhmi thil vialte hi Bawipa na thawngṭha canter dih hna law kan theihmi thil vialte zong hi Bawipa na dawtnak a kan hngalhtertu ah canter dih ko hna ti zongah na sinah bawmh hal thla kan cam fawn. Thaizing caan zong a dam tein ai tong khomi kan si ṭhan khawh nakhnga caan karlak chungah na dawtnak in lam kan hruai law na vel hi kan cotinter ko tiah kan nunnak na kut thiang chungah chaan buin Jesuh Khrih min na sinah lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pa le kan Pathian. Amen.